My country people, wahala don enter Abule Egba. Hey, hey. All because they want to pepper online in-laws. Wahala don full ground like say tomorrow no dey o. My people, my people o. Eweleke. Make una come see wetin person dey do person. Chai, Yul Edochie, onye mere gị, onye mere gị ihe a? Hey, see shame and disgrace. This one na be the highest of them all. When a man dey feel say you are too much, you want to pepper a woman wey be say na she know how you take start. She know how you take reach where you dey. You want to pepper her. You go only pepper yourself at the end of the day. My wonderful and amazing people, it is not a small something o. Matter wey just dey enter our compound right now be say, hey, hey, Yul Edochie father, e don buy market. People don begin dey call Yul Edochie father. Say the type of thing wey dem dey see, dem no happy. Because wetin Papa Yul Edochie do when e comes for this social media, dem say dem no happy o. And now, dem come begin dey see Yul Edochie. If una see wetin happen, eh? Hey. May Edochie God will continue to expose and disgrace Juju Austin and Yul Edochie. Oh yes. And e dey do am very, very nicely. Very, very nicely. Hey! May God not let me fall in this type of trap. Thunder gbagbo nonsense. My country people. Yul Edochie and Judy Austin going to this very house don cause wahala. Now, Pete Edochie no know where im go for start as to dey beg the people wey get the house. You know, last time here, I told you people, I said, this mansion where Yul Edochie go, I told you all, I say, this mansion, no be this man get am o. Some people come say, "Madam, how is that possible?" Now e come carry Judy Austin go there. I laugh in Chinese language. When I dey tell them say, no be Judy Austin get this house, no be Yul Edochie get the house. I mean every bit of what I was saying. Because like this, another wahala don come. The owner of the house, e don begin dey vex. The owner of the house say Yul Edochie want to come spoil im name. Hey! The owner of the house say Yul Edochie want to spoil his name o. Say, how can Yul go to that house when Yul know already say na him get house? Say people around now don begin dey tell am say, so you are also part of this very bad thing wey this guy dey do? So you mean you are also party to what Yul Edochie has and is still doing to me? When e be say him no dey support such thing, because why? He also get girls as children. Why him go begin dey support Juju Austin and Yul Edochie? Say he no even dey around. My people, before I will continue with this gist, let me welcome my people first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My people o, I welcome una with better style o. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg, make una dey help us dey subscribe, like and share. Turn on notification o, so una go dey notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate you all. To my members, may God bless and replenish your pockets. You all will not lack in Jesus' name. My wonderful and amazing people, this matter so wey I dey see, e really heavy. Yul Edochie did not see this coming. Yul Edochie no expect say this kind of thing go dey happen. The brother of Pete Edochie, na he don vex. I told you guys before, I said this house belongs to the brother of Sir Pete Edochie. It is not Yul Edochie's house. Right now, that one say so many persons wey know say this house na im own, they don begin dey worry am. They don begin dey call am say, why are you giving access to Yul Edochie to use this very woman to go against May Edochie? Say, why are you doing this? Say he no welcome Judy Austin. He dey surprised to see say im house picture dey fly everywhere. Now he come contact Pete. Pete Edochie come tell am say, why you go give Yul access to your house when you know say we no want am for this very place? We don't want them here. Why would you give him access? Why would you allow him to even come near your house? Now he say he no dey around when Yul come. Even na the house boy, na he open door. My people, my people. Open door for what? Open door, make Yul come. Say when Yul don call am, he no pick. Yul enter house, call him own wife. That one carry phone, tell am say wetin, say him dey compound. That one tell am say no wahala if you dey for compound. They no dey house right now. If you go fit wait for us, wait for us in the compound. We are coming back to see you. Yul Edochie come dey use opportunity dey do video, according to wetin we dey hear now for social media. Come dey do video. He do video finish. He comot, go tell social media people say he don carry Judy Austin enter Nteje. My people, my people, oh. The man now dey vex say Yul Edochie just come in house, come video in house, go put am for social media. And now, Yul dey claim say na him get him house. Say this thing don dey bring big wahala come for am. He no want this type of thing at all. Say this type of thing na one thing wey he no want. He no want make people come dey calculate say him too dey join Yul Edochie dey drag May. He no get hand for anything wey Yul dey do to May. He no dey in support. Say the elders are not in support too. So wetin go make him dey in support? My people, my people. No be small thing dey happen o. Kasala everywhere o. They say na Papa Yul come dey beg am say, abeg, next time, make you no dey allow, before, if Yul dey come, make you no give am response at all. Make you tell am say make e no come to him compound. Say he no want. Say because people are dragging him on social media. And now, kinsmen are quarreling. Saying, how can Yul Edochie come to Nteje, video it, and make them look as if they were all in support of him coming to Nteje? That he should please never allow such to ever repeat itself again. The uncle now come dey talk am say, even the elders, they also called him and said, why are you allowing this man to come to your house and begin to video? Bringing such person wey don call, wey dey curse, wey get curse for body to him compound. Say, abeg, he no want this o. Make dem no allow this to happen next time. He no want this at all. Say it's too much. Say make Yul no come give am wahala. My people, my people. No be small thing dey happen o. No be small thing dey happen. The man say Yul carry person wey don dey curse come in mansion. Hey, hey. Queen May Edochie God, e just dey expose them anyhow, anyhow. See as body dey sweet me. Oh my God. The God that is on the throne will continue to embarrass and disgrace Yul Edochie and Judy Austin until they let go of May Edochie. On Judy Austin own, she go too go suffer. Na here we dey. We are here. No be small thing o. I thank una so much for watching. I am Patience Vlogs. Thanks for watching. Bye bye.